Spot, Spot, Spotig bihan a zo ur mignon jentil ha koant. Spot eo mignon gwellañ, deuit da c'hoari gantañ gant Spot, Spot, Spot. Youhou! Deus 'ta, Spot! Tadig ha me zo vont d'an aod ganit. War o tont! Youhou! Pa en em gavjont war an aod e c'hoarias paotr gant e volotenn. Neuze ez eas da gabouliat en dour. Oh, yen eo! Neuze e redas en-dro da gaout e vamm hag e dad. Re yenet e vont en dour. 'Maon o vont da sevel o c'hastell-traezh. Ya, petra emaout oc'h ober? Ya, ya. Sevel o c'hastell-traezh. Se n'eo mann ebet ober. Mont a reas Sally da greginañ. Sellet a rae Sam ouzh paotr o c'hoari, met an heol a rae dezhañ morediñ ha prestik e vanas kousket. Sell ouzhin o lakaat traezh war ma zad. Sam a gendalc'he da gousket. D'an ampoent edo Sally o tistreiñ. Spot, pelec'h emañ da dad? Amañ emañ. Kousket mat ac'h eus, tad? Unan bennak a oa dre e roued. Oh, salud! Redomp 'ta anezhi war-lerc'h egile. Deus 'ta! Deus, paotr! Poent eo mont d'ar gêr. Oh, n'eo ket c'hoazh, mamm. Ho mignon nevez 'm eus kavet. Dont a raimp en-dro warc'hoazh. Mat eo. Amañ e vin. Kenavo. Kenavo.